Alum bơni abih bang mĕt wa, ƀuôn sang khăp ƀing hăng mơdah. Tơlơi yet leh ruă ruê, jing tlam anai mơthưr kơ ană ƀuôn sang. Gơmơi hmâo mă hăng tơlơi mơhing, leh dơ̆ng arăng iâu ƀing kơnuk kơna Yuan hăng mơdah tơlơi yet leh ruă ruê kơ ană ƀuôn sang Đêga ta dŏ čar tač rơngiao hmâo tơlơi ur krao, năm pơit hră, lĕ kơ pơdah kơ tơlơi hơdip ƀing phung Yuan, ñu dŏ hơdip hăng ană ƀuôn sang pô phun pô lŏn sui leh. Yua anŭn tơlơi sui anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu Yuan iâu nghi vấn kơ tơlơi yua hơget ñu hơdip hăng ta lĕ ñu đưm đă ră hlâo dih, ñu hơdip hăng ta lĕ ñu lĕ ƀu hmâo hơdip sui ôh. Ñu dŏ hơdip hăng ta lĕ kiăng tơlơi pui ƀơ̆ng, prăp met djru brơi kơ ană ƀuôn sang đĭ pia đôč. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ñu ngă. Yua anŭn ñu lĕ kơ lĕ kơ arăng lĕ ană biă leh dơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo dih hmâo ƀuăn krơ̆ng, leh djru đĭ pia, leh dơ̆ng ƀu hmâo tui hăng tơlơi pơhiăp ană ƀuôn sang ta Đêga anai ur krao anai ôh. Yua anŭn lu mơnuih ta ƀuh pô phat kơđi, thậm chí Bộ Ngoại giao, iâu tơ ñu gửi tin nhắn thư ngỏ mơ̆ng Gmail, leh dơ̆ng lŏm ta pơdah mơ̆ng tơlơi hrăm ar. Tơ ñu pơdŏp hĭ leh ƀu kiăng lĕ kơ lĕ kơ arăng ôh. Anŭn tui lŏn čar Việt Nam anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi ta kơsem lăng, tui tơ ñu mă bruă hăng kơpul ƀuôn hơkŭm. Ră anai ta ƀuh anai ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua leh dơ̆ng hăng tơlơi đĭ pia lŏn čar kơ ñu pô ôh. Anŭn lu hrơi, lu tơpul, lu mơnuih mơdah đĭ kơ tơlơi soh sat anai. Samơ̆ ñu lĕ khẳng định ñu lĕ Việt Nam ƀu hmâo ngă soh tơlơi phiăn ană mơnuih, leh dơ̆ng tơjuă ƀing pô đaŏ leh čăm piêng ƀing mơnuih pô phun pô lŏn ôh. Yua anŭn ñu lĕ tơdah ƀing ih lăng kơ mơi mơnuih soh ñu lĕ ih iâu pô hlơi đại diện brơi tơ ih. Leh dơ̆ng ƀing người dân bản địa Tây Nguyên brơi mơi pơhiăp trực tiếp tơ ñu. Yua anŭn arăng lĕ kơ tơ ñu pih păng bruă tơlơi anŭn tơ ih pô thâo, hlơi ih hiăp, hlơi ih pơdah. Yua anŭn tơlơi anai ta kơsem lăng, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng iâu tơpul Yuan anai hăng ană ƀuôn sang Đêga ta dŏ pơ Mi tơ mơ̆. Lĕ ƀing mă bruă tơm hrăm ar. Arăng pơdah ră anai brơi đối thoại hăng tơ ñu, leh dơ̆ng brơi tlah kơđi. Ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ ră anai mơnuih Yuan hăng Đêga, mơ̆ng tơña Đêga ta mơ̆ pơkŏt tơ ñu ta. Yua rĭm ñu arăng iâu ñu hlâo dih lĕ ñu iâu pơhmutu ñu iâu kơ mơnuih mơkăn đôč kiăng nao pơhiăp pơala brơi tơ ñu đôč yơh. Thậm chí tơ ñu ơi yă ñu hrăm ar tơ ñu pô lĕ ñu ƀu pơdah ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ană čơrơpê ta thâo leh ayŏng tơ ƀuôn sang kơ mơi mơtă brơi tơ ih, mĕt wa. Anŭn ta ƀuh quốc tế ñu trách nhiệm, ñu mă bruă ƀing kơpul ƀuôn hơkŭm tòa án tối cao Liên Hợp Quốc lĕ, ñu mă bruă ñu iâu phung Yuan, ñu iâu phung Jrai, phung Đê ƀôdah lu ayŏng adơi ta, ƀing thŭn khua ñu khŏm nao pơdah. Ñu khŏm nao thâo nao hiăp tơm. Tui ơi mơhiu, tui ih ƀuh thâo lĕ kơ sor hip. Ñu dŏ pơ anih čar rơngiao dih. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng kiăng nao hiăp ƀơi anŭn. Samơ̆ ră anai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng iâu pul nao mŭt quốc hội Mỹ. Leh nao hiăp tơña kơ bruă, leh hiư̆m pă Yuan ñu mơdĕč mơdar mơ̆. Kơ pơhiăp Yuan iâu một mặt ba lời, kơ tơlơi yet leh, ñu kơ pĭ pet čăm piêng pơdjai ană ƀuôn sang. Ñu pơhiăp ƀơi arăng lĕ arăng tơña kơ ñu hơngah pih pang. Anŭn tơlơi anai gơ̆ ñu lĕ yua tơlơi ană ƀuôn sang mơi hŏk mơak mă, mơi hơdip mbĭt, pui ƀơ̆ng mbĭt, đĭ pia mbĭt. Mơi ƀu hmâo phân biệt, ƀu hmâo kỳ thị sắc tộc ôh. Sắc tộc anai, sắc tộc adih, mơi hơdip tơm tư̆ tơm đơr. Yua anŭn tơlơi hơdip tơm tư̆ tơm đơr arăng brơi rup lĕ pơdah hiư̆m ñu lĕ anŭn arăng ngă mơ̆ gơ̆ yua ană ƀuôn sang Đêga lĕ ñu kiăng hơdip tui anŭn. Ñu ƀu kiăng hơdip ôh sang hlâo nhà tầng anai adih ñu lĕ. Ƀu yơh. Ñu hơdip kiăng tơlơi ñu iâu mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng thôn quê, ƀôdah tơlơi pui ƀơ̆ng, yua dah ană dân tộc thiểu số lĕ, ñu lĕ tơlơi hơdip ñu lĕ. Ƀu djơ̆ tui hăng pul mơnuih thành thị, thị trấn ôh, thành phố ôh. Tơlơi hơdip mơ̆ng dân tộc thiểu số lĕ ñu kiăng hơdip tơlơi pui ƀơ̆ng, hơdip pơ čư̆ čan ñu lĕ. Hơdip tơlơi pui ƀơ̆ng sang ƀu kiăng khăng trang ôh ñu lĕ, kiăng tơlơi ƀing, tơlơi pui ƀơ̆ng đăp năng đôč. Ƀu hmâo tơlơi ngă bruă sa dơ̆ng dân tộc thiểu số lĕ, kơƀah tơlơi hrăm hră mơar, tơlơi kiến thức ñu lĕ. Yua anŭn ñu ƀu kiăng hơdip ôh mơ̆ng thành phố thị trấn, công ty anai, công ty adih. Ñu ƀu dưi mă bruă anŭn ñu kiăng hơdip tui ơi yă ñu đưm. Tui anŭn ñu pơkăl ƀơi arăng. Samơ̆ tơlơi anai lĕ anai ñu kơ adih anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh arăng tơña kơ bruă ñu. Tui tơdah hơdip tui hăng tơ ñu lĕ kiăng hơdip tơlơi đăp năng đôč yua hơget lŏn tŭ ƀu hmâo ôh, lŏn ngă hma kăn hmâo lơi. Ƀơi anai yơh. ană ƀôn sang Đêga ta dŏ čar rơngiao khŏm phân tích brơi kơ ñu thâo. Yua anŭn Yuan hơnai lĕ ñu lu mơneč, lu tơhnal, lu tơlơi pơmă mĕt wa ayŏng ƀôn sang ah. Tơdah ta ƀu krơ̆ng kơjăp ôh kơ tơlơi hiăp anai. Tui hơnai ta ƀuh Yuan anai hơnai ñu dŏ ƀơi tring ñu ƀu dưi hiăp hăng pô hlơi tah. Kơnơ̆ng ñu đối diện hăng ta đôč yơh. Hăng quốc tế, quốc tế ih ƀuh laih kơ bruă kơ ñu. Ră anai kơnơ̆ng yua dah ană ƀôn sang ta hơnai lah. Hơ̆k lah ơ kơ Yuan. Hơ̆k lah ƀu ơ kơ Yuan ôh. Anŭn ih ƀuh laih tui ñu iâu rĭm iâu tơpul đaŏ ñu iâu ƀing mục sư tăm yơh nao, nao pơhiăp brơi. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ tơlơi đaŏ lŏn čar tơpơngư mơak. Laih dơ̆ng ñit ƀơi anih kring Dak Lak anai hơnai lĕ tơlơi phui ƀơ̆ng mơdrŏng ñu lĕ. Đa thu hoạch cà phê đa 500 triệu, 600 triệu, đa 1 tỷ, 1 tỷ 2 tăm yơh ñu lĕ. Tơlơi ƀu hmâo huă hmâo ƀơ̆ng ñu lĕ yua mă ta pô. Ñu pơhiăp ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp thông tin một chiều đôč, thông tin báo chí Việt Nam đôč. Ñu thành lập ñu gửi với quốc tế. Rĭm ñu tơkuai ƀing arăng pĕ cà phê, ƀing arăng pĕ, tơlơi ngă sang phrâo, sang hiam anai dih, blơi dih anai ñu tơkuai ñu pơdah dih yơh. Ñu lĕ anai nă, ƀing anai mơdrŏng hiam klă. Ƀing ñu anai kiăng tơlơi phui ƀơ̆ng hiam klă đôč ñu lĕ. Anai nă kơnơ̆ng arăng pơčŭt mơ̆ng ngă tah đôč yơh. Nước ngoài sử dụng đôč ñu lĕ. Ƀing anai ñu či klĕ lĕ ñu ƀu hmâo lŏn ôh ñu lĕ. Yua ñu sĭ pih laih. Anŭn ñu sử dụng ñu hil kơ mơi. Tui hăng ñu lĕ anŭn hiăp ƀơi luật quốc tế jing. Laih dơ̆ng ñu lĕ ih ƀuh yơh, ƀing mục sư, ƀing tơlơi đaŏ ñu lĕ. Tơlơi đaŏ mơi brơi tơlơi rơngai. Ih ƀuh rĭm mục sư ñu rai pơ anai lĕ, tơlơi đaŏ rơngai laih. Lĕ ñu mă video, ñu quay pơ ƀôn ñu pơdah luật quốc tế dih. Ƀuh pih mơ̆, tui mục sư Siu Kim ƀuh yơh, đuaĭ hyu djăp anih, tơlơi ruă ruih tơlơi đaŏ, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ anai, bằng chứng sống ñu lĕ ih ƀuh yơh. Mă ơi Strak, anai bằng chứng sống kah kring Dak Lak, rơngai tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ñu mă dơ̆ng, laih ñu mă dơ̆ng, ñu mă Y Thông, Thông Nê Thông, čar Phú Yên. Ñu hiăp pơ pơala brơi ñu lĕ. Kơ tơlơi yơh hơdip ană ƀôn sang Đêga tơlơi hơdip mơak mơai đôč. Ih ƀuh ñu hiăp. Laih dơ̆ng mơi hơdip, hơdip hăng ñu mă, mă pơhiăp Thông anai yơh, ñu ruă ruê ñu lĕ hiư̆m pă. Tui ih mơ̆ yơh Thông anai nă pô phŭn người dân bản địa người gốc anai ñu lĕ. Hiăp kơ tơlơi ruă ruê mơi hơdip hăng tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Hmâo ƀing ñu anai mơi hơdip mơak tơlơi phui ƀơ̆ng đĭ pia. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, arăng iâu ƀing tơpul tơ ur krao, ƀing dŏ tị nạn, lánh nạn, arăng či iâu ƀing dŏ pơ Mi, lĕ bất cứ anih ƀơi ñu iâu, ñu dŏ. Arăng iâu tơña, yua hiư̆m pă, ƀing Yuan, ƀing anai lĕ, ƀing ñu dŏ mă bruă hơnai lĕ dŏ mŭt tơma. Anŭn arăng ƀu iâu ta ƀing mơnuih dŏ lŏn čar Việt Nam anai pơhiăp. Arăng iâu ƀing mơnuih tị nạn đuaĭ mơ̆ng 2001. Đuaĭ mơ̆ng thŭn 75, arăng ƀu yap anŭn, đuaĭ mơ̆ng 2001, 75 hiư̆m ñu. Sơkŭt mŏk ñu lĕ yua dah arăng dŏ mă bruă hơnai lĕ 2001 kơ tơlơi ñu đàn áp về tôn giáo, về nhân quyền anŭn. Pơ thŭn 75 dih arăng ta thâo laih, ñu iâu kơ tơlơi chiến tranh, tơlơi blah ngă anŭn. Ñu yap Phrô. Kiăng anŭn yua lĕ, anŭn lĕ ka ƀu kơjăp ôh ñu lĕ. Yua anŭn ñu mă phŭn prŏng anŭn lĕ tŭ mă thŭn 2001, arăng tơña pơmŭt amăng Liên Hợp Quốc, tơña kơ bruă tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng lu kơpul hăng lĕ kiăng tơña ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Brơi ană ƀôn sang Đêga thâo pơhiăp, laih hiăp hăng tơlơi anăm huĭ tơ ñu ôh. Anŭn lĕ ră anai kơt lĕ, arăng iâu lĕ iâu kiăng pơtlaih kơđi kơ ta pô. Hơnai ih ƀuh lĕ ƀing dŏ Việt Nam hiư̆m ñu tui hiăp lĕ, tơdah ñu hiăp kiăng tui kơ ñu kiăng hiư̆m pă, ñu dŏ plă tơngan rơleh. Anŭn ƀuh ñu pơdŏp hĭ pih păng tui Y Nai Thông, lĕ tơ mục sư Siu Kim, mục sư Ơi Strak, nao pơhiăp anai, ñu hiăp tui kơ arăng, arăng pơhiăp đôč. Tơdah hiăp ƀu djơ̆ ñu klĕ ră, arăng djai ñu. Anŭn ƀuh ñu pơdŏp hĭ pih păng yơh. Anŭn mơ̆ng kĕ anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng arăng iâu ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀing mă bruă, kơnuk kơna dŏ čăt ngao. Ruă ruê, kơ tơlơi arăng pĭ pet. Čăm piêng hmâo rup hmâo anăn, yua mơ̆ng pă biă kơ tơlơi pơtuh pơphao, mơ̆ng pă biă kơ tơlơi ñu krư̆ čăm piêng. Mă biă mơ̆ng pă tơlơi ană ƀôn sang ur krao thŭn 2001 truh ră anai. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, khăp ƀing ih sem lăng tơlơi jĭt lĕ anai. Anŭn mơ̆ Jrai New Free đung tăk kơ mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta dŏ čăt ngao. Wăt dŏ anih čư̆ Thái Lan, lu čar mơkăn kơ tơlơi tăp tap, yua arăng tŭ čŏk, ta khŏm hiăp tơpă, ta anăm huĭ kơ djai ôh. Yua kơ lĕ, rơnŭk anai arăng tơ mă bruă ta laih. Lu mơnuih, ƀuh kâo anai ƀu kiăng hiăp ôh, kâo nao pơ Mi kâo pơdah. Đa ƀuh kâo ƀu kiăng hiăp kơ tơlơi Yuan ôh, kâo kiăng hiăp tơlơi Jrai, tơlơi Đê kơ pô, ƀôdah tơlơi Bahnar kơ pô yơh, tơlơi anŭn pap ñe mĕt wa, ta khŏm plih tơlơi anŭn, tơlơi anŭn lĕ ƀu tŭ yua kơ ta pô ôh. Ih pih păng bruă, ƀuh Yuan ih hiăp tơlơi Yuan, ƀuh Mi ih hiăp tơlơi Mi, hiăp dah kơ tơlơi soh Yuan ngă ta. Anŭn tơlơi kah arăng thâo mă bruă kơ ƀôn sang Đêga ta. Anŭn hlâo pơjing mông laih ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng mơ̆ng đung tơlơi asăp ruă ruê pơtă brơi ană ƀôn sang ta. Prăp mĕt pran jua mơ̆ng anai prăp arăng či iâu quốc hội Mỹ, laih dơ̆ng tòa án tối cao Liên Quốc, dah ruă ruê, ană ƀôn sang Đêga ta hăng Yuan anai, mơ̆ng anai prăp, bơni ƀôn sang khăp iâu sem lăng.